selamat pagi sobat hobi ayam bangkok semua. Di sini saya akan membagi informasi bagaimana cara menyembuhkan ayam bangkok yang terkena penyakit ngorok yang biasanya terserang itu waktu pergantian musim dari kemarau ke penghujan atau sebaliknya, atau juga bisa karena ayam tersebut meminum air selokan atau air kotor hingga ayam tersebut ngorok. Nah, di sini saya akan membagi dan share informasi bagaimana cara penyembuhannya, dan obat yang saya gunakan cukup murah karena harganya cuma 2.500. Nah, obatnya apa? Nah, coba nanti saya perlihatkan dan cara saya bagi informasi cara penyembuhan dan perawatan ayam tersebut. Sini ayamnya sudah saya siapkan. Ini umur 2 bulan. Ini ayamnya terkena penyakit ngorok, kecilnya suaranya krok. Langsung makan ayam tersebut sudah kurang dibanding teman-temannya yang makannya cukup banyak. Ini cuma makan sedikit di perutnya. Langsung saja, pertama penyembuhannya kita bersihkan tenggorokannya ini pakai tenggorokan yang sudah dibersihkan pakai air bersih ya. Jangan sampai kotoran bulu ini juga kotor karena bisa mempengaruhi penyembuhan ayam juga. Lakukan ini 3 kali. Ya, yang terakhir yang ketiga kali kita printer kayak gini. Nah, kalau sudah gini, ini kemungkinan tenggorokannya udah agak bersih dari lendirnya. Nah, kita kasih obat Dexipet. Ini Dexipet yang harganya 2.500. Nah, cara penggunaannya seperti ini. Kita buka mulut ayam. Ini kita buka mulut ayam seperti ini, kita masukkan secukupnya, kita banyak-banyak, jangan terlalu sedikit. Kita tutup dulu, jangan dikasih minum ataupun makanan dulu kalau udah berubah seperti ini. Pemberian obatnya saya rasa selama ini saya sudah mencoba menyembuhkan ayam ngorok itu cukup sehari 2 kali, pagi sama sore. Caranya juga sama, koroki dulu, habis itu baru dikasih obat. Kalau misal ayam tersebut tidak mau makan, terpaksa kita harus mau menyuapi atau meloloh makanan biar di perutnya itu ada isinya, soalnya nanti kalau tidak ada isinya juga ayam tersebut juga bisa mati. Nah, maka dari itu kita harus menyuapi
tapi jangan terlalu penuh. Kalau penuh kan nanti kasihan pernapasannya, pasti dia juga susah bernapas. Nah, ngorok seperti ini juga pernapasan, karena hampir seperti kayak pilek karena krok ini. Ya itu sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Yang penting kalau kalian semua mempunyai ayam ngorok, usahakan di kandang sendiri, jangan sampai dicampur dengan ayam lain. Kalau bisa juga jauhkan dari ayam lain, karena ngorok tersebut juga bisa nular. Jangan diumbar dulu kalau sudah ngorok. Lebih baik kalian kasih obat, kalian beri makan biar nafsu makanannya juga tambah. Di situ kalian kandang sendiri, jangan sampai diumbar, karena kalau diumbar ayam juga bisa menularkan ke ayam yang lain. Resikonya ayam kalian semua bisa terkena ngorok. Sekian video dari saya dan informasi yang salam satu hobi. Sekian, terima kasih.